Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Raphei Katamnao Longna worshimbing kashok kazang vāyangsang haira. North East apamwui vang Choke Point Charter Demand wui vang AMSU na protest sāchithei haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmida lei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Raphei Katamnao Longna Rapheiwui worshimbingli visit sāda, chishut mibing kala katamnaobingli khararchan kasā atam khuikā haira. Raphei Katamnao Longwui Vice President Danny Muilung kala General Secretary Reverty Sasana thānda phungvabingna visit vākasāna. Raphei Model High School, Holy Spirit School, Kuirei Kalhang High School li Doctor William Layam kala MN Builder Company na sponsor sāmida katamnaoli pen kala pencil yaomi haira. Kala executive expenditure eina ungvā kasā bharawui vangla ninghaklāk eina sangmiya kaji hāngda RKL Executive Council na ningshi phongshoka. Worshimbingwui grievances nganālaga Raphei katamnaobingwui vang wukhananglāk kahai ngasāhaowa da phongshoka. Raphei Model High School li teaching staff kathum mapeila leida lei, Mathematics graduate, Language graduate, kala Social Science graduate chishut mi vātda lei da hānga. Kalhang Kuirei High School lila Science graduate kala Mathematics graduate chishut mi khani hi vātda leiya jiya. Kala Holy Spirit School Longpi lila COVID-19 wui lockdown kasā eina administration kala katamnaobingli kachot kachāng kachungkha samphanga da worshim chiwui headmistress na hānga. Raphei Katamnao Long executive bingna theikakhui katamnaobing ningsanglāk eina tamserda lei. Kala chishut mibingla katamnaobingwui vang chikatmida ningsanglāk eina sāmida lei da hānga. Chishut mi mapeila worshim shoda khalei chiwui vang Raphei Katamnao Longna Manipur Education Department li condemn sāda lei, kala hi kathakwui alungli yangsangmi khavai ngakao haira. North East apam saikorali Inner Line Permit System zatnā ngasak khavai eina ngasoda 12 Point Charter Demand yangsangmi khavai All Manipur Student Union, AMSU, All Manipur Student Union na aya protest sāchithei haira. Protest kasā chi NESO wui azingli AMSU headquarter Imphal li kazipa. NRC, National Register of Citizenship 1951 update sākhavai, Armed Forces Special Power Act 1958 repeal sākhavai, North East Region wui ngashan thotchan yanglaga chiwui athishurda educational policy implement kasā, economic development, Assam Accord implement sākhavai, unemployment maram yangsangmi khavai, special constitutional status introduce sākhavai, time zone ngateimi khavai, kala refugee problem leida khalei yangsangmi khavai hibing hi poda lei. Protest kasā chili All Manipur Student Union wui President Haobicham Jalamba na kahāng, apam hili leida khaleibingli sāza kapai khaleiwui vang machuklaga poda khaleibing chi implement sākhavai sorkarli ngakaoda khaleina. Poda khalei chili matheimiakha NESO wui azingli AMSU na agitation ngateida haophok haora kajila hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Ukhrulli District Hill Leaders Day kala Miyamgi Numit aja mayonkida leidalei. District level officials, public leaders, village headmen, Chairman eina Secretaries kala yaruili ngahotda DC na kachishapli kahāng kazip chi TRTA Training Hall, Mini Secretariat, Ukhrulli ngathor pung 10li haophokra. Ukhrulwui Miyamgi Numit Cell la semmihaira. Ukhrulwui ADC, ADM Chunglemang Kipgen na Miyamgi Numit Cell Ukhrul District Coordinator sāmidalei. Assistant Coordinator MD Zair Rahman na sādalei. Cell wui WhatsApp number 9774447465 kala 873089392, email yamginumitukhrul@gmail.com lila kapivāpaira. Mikahai WhatsApp number kala email address chili maringkaphā khaleilei kapivāpaiki kajina. Kapi khavā chi kachāngwui kakathuma sothang Friday marāranglakha misanglu jiya. Kazip chili Public Services, CMHT, PMJAY, Old Age Pension hikathā beneficiary scheme wui mi kapaipaila miki kajina. Thoubal District wui Miyamgi Numit la aja kazipkida leidalei. Counting Hall Thoubal Deputy Commissioner wui Office Complex li rungmira. Thoubal wui kazip chi sothang sāran kajina, kha shuti leikahaiwui vang thangkha rida sākahaina. Achahon thang tarik 14 thang Bamon Leikai, Thoubal District li Tangkhul mayarnao akha thihailaga samphangda otshot chili Tangkhul katamnao saklongna makhamayā phongshok haira. Kangkumnao mawon sākahai zingkum 23 Mayonmi Ningshenli chakshilak eina yumthat kahaili condemn sāda IRTKS na phongshoka. Manipur sorkarna maram chi yangsangmida kathakwui lungli mashun bichar khuirāmiranu da TKS na ngakao haira. Saklong china mawon sākahaishi shimkhurlila solidarity phongshokda maram chiwui JAC li cooperation mira da phongshoka. Tangkhul Naga Long Ngachashing Longshim kazip ajawui tarik 23 thang pamkida langchin sāhaira. TNL Kumbei Longshim kazip pamki kajili mi nganingbingna agenda sangkhangai kala ngahānkhangai khaleilei misangkhavai ajana khanaowa zimiksho sāya. Agenda sangkhangai kala ngahānkhangai chi Assembly Affairs maningakha Secretariat wui office atamli misangpaira da TNL Speaker wui shong eina pao mirāya. Longshim mi nganing saikorana Tangkhul wungramwui vang machukmida atam chālak eina rāzangmilu. Kala COVID-19 kazāt leihaoda maihon kaja mask sangmilu kala Standard Operating Procedure athishurda khangarān sāmira kajila TNL wui chishat khamili hāngsanga. Tangkhul Naga Long Ngachashing Longshim kazip chi aja kachāng tarik 23 thang TNL Assembly Hall li kazipra. Mingchan atam ngathor pung 10li haophoklaga kazip chi ngathor pung 11 horzakli haophokra da leiya. Tangkhul Literature Society na Proficiency Award ngarān haira. Award hi kum shirinda mikharāna. Tangkhul Literature Society wui Secretary AS John Abeng na paomikashok athishurda award hi achahon result shokkahai Manipur Board Class 10 eina Class 12 exam wui Tangkhul subject li mark chungmeithui samkaphang katamnao kathum thum kapangkhuilaga miki kajina. Kaja Class 10 wui katamnao kathum, kala Class 12 wui katamnao kathum da award chiwui vang kapangkhuiki kajina. Tangkhul Literature Proficiency Award chi lupā 10,000li citation ngasoda mira. Award hiwui vang mark chuida samkaphang katamnaobingna ana tamkasā school chiwui principal na forward sāmida Tangkhul Literature Society wui secretary pāngli misangkhavai ngahotalei. Mikasang chi aja zimikshona khanaowa atam ngasāra, zatung zatvāli paimeikhavai Tangkhul Literature Society wui secretary li address sālaga iwui bookstore Wino Bazar lila haimihaipaira. Award wui maram hi kachikathāna thukmeida theikhangai leiakha Tangkhul Literature Society wui secretary AS John Abeng wui phone number 9862281678 li ngasangkhuipaira. Kanchuithei ngahān Durand Cup aja haophokki lei. Ngahān haokaphok chi vāyangkhuiranu da aja sorkar office kala worshimbing half holiday sāmikhavai chizamihaira. Ajawui Durand Cup haokaphok match Union Defence Minister la ungyangki da leidalei. Secretary to Chief Minister na kapikashokli kahāng, angarān angayei chiwui inaugural match yangkhuipaikhavai sorkar offices, institution, worshim colleges bing aja half holiday mikhavai kasohaira. Ngahān chi Khuman Lampak Sports Complex li ngareoki kajina. 54 Asia Bodybuilding and Physique Championship li silver samkaphangva Solimla Chajoli aya Kasom Khullenli felicitate sāmihaira. Angarān angayei chi Kasom Khullen Village Authority, Shanao Long Youth Club, Kasom Khullen Subdivision Development Association kala Kasom Khullen Subdivision Students Union na makhok khamina. Kasom Khullenwui SDO MCS P Duna Deo na maso sāda vāzanga. Deo na khamatuili kahāng, felicitation program rungkhami hi mi akhawui khamathā hāngkachithei mang maningmana, kha shokrada khalei khanuithotbingli inspire sākhangasakna da hānga. Aja Solimlana class 12 pass sāhaira, kala rārada khalei atamlila lairik ningsanglāk eina tamda khalatta develop sākhavai kasatsanga. Kasom Khullenwui headman na kasatsangda kahāng, Solimlana ram hili mayākhangasak Varewui pāngna, kala Robert Meiteina introduce sākhamiwui vangla ningkashi phongshoka. Asia wui mang maningla All Manipur wui Mister Khamba ngahānlila Solimlana champion title samkaphangwui vang headman china ringkaphā ningyāngkhaung phongshoka. Ajakumwui World Miss Championship lila Solimla vāzangkida leida katomsanga. Silver medalist Solimla Chajona khamatuili yarui saikorana katommida, saikorana katommi kahai ningkashi phongshoka. Yarui katomkhamiwui mangā eina aja rāshungda medal title khuikashapna da Solimlana hānga. Royal Gym wui instructor Robert Meiteina khamatuili kahāng, Solimla Chajoli aja All India Bodybuilder Association na approve sāmi kahaina. Bodybuilding li ngalā kayākha mathālala, phasā kayākha mathālala, phasā matharkha makannāmana da hānga. 1972 wui eina haophokta Tangkhul mang maningla Nagawui thotchanli medal khuiungkhami hi Solimla mangmana da hānga. Okathuina Manipurli theikhami hi lairik kathem kashokwui vangla maningmana, la business sākatheiwui vangla maningmana, kha sports li khamathāwui vangna, chiwui vang sorkarli sports wui important hāngchitheingaiya da Robert na hānga. Solimlana Miss World Thailand li vāki kachiwui vangla, Kamjongwui DC Rang Peter IAS na Solimlawui khaung khavāwui ticket shokmira da hānghaira. Chiwui vang Kamjong DC li Robert Meiteina ningkashi ringkaphā kachungkha phongshoka. Ranyei chili Kasom Khullenwui Shanao Long, Kasom Khullen Subdivision Development Association, Kasom Khullen Subdivision Student Union, kala Tangkhul Naga Aze Longphang, kala Kasom Khullen Youth Club nala kashu tui mingarokta Solimlali kakatom tui kazumsang ngarok haira. Vākazangbingna Solimlali kakatom leikashi zaksāda ot pāngran khami atamla singkaya. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro Water Filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirāda lei. Yaipro Water Filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro Water Filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Tangkhul mang maningla Naga miyurwui vang thotchan kapimi kahaiva 54 Asia Bodybuilding and Physique Championship wui silver medalist Solimla Chajona Kasom Khullenli mirin ringda khalei hi silver medalist akhawui shim mangamānmana da Robert Meiteina hānga. Solimla ashi ramli ashi khalattawui shim maleila masākasā shimli pamdalei. Kala ashiwui shim chi ka akhamangna. Ka chili bed khani kahaina, chili ashāva, akatuiva kala apānao ashi mati kapina da hānga. Kala ana ngahānli yuida trophy samkaphang saikora chi haikhavai maleimada ashiwui dukanwui ot haikhavai pamli haida khalei theikhuiya. Angaret chi Manipur sorkarna yangsangmi kapai, khayangsangmi khavai avākharar Achung Chajona kapo eina ngasoda Kamjongwui DC Rang Peter IAS li ningkashi miya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ DCꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯇꯤꯀꯦꯠꯁꯤ ꯁꯥꯔꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯁꯥꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯦꯛꯁꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯐꯖꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ Nitin Gadkari kala Shivraj Singh Chauhan zangda BJP wui Tuisinga Long eina khuishokda former Chief Minister BS Yediyurappa kala Sarbananda Sonowal li khuisang haira. BJP Parliamentary Board list li JP Nadda, Narendra Modi, Rajnath Singh, Amit Shah, K Lakshman, Iqbal Singh Lalpura, Sudha Yadav, Satyanarayan Chatia kala BL Santosh athumla zangdalei. BJP Central Election Committee wui member list la shokmi haira. Chili Maharashtra Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis eina K Lakshman la zangdalei. ADC Bill 2021 chili Manipur ngakai khavai zangada CM Birenna kahāng chili ATSUM na makhamayā phongshok haira. Chithāda CM na kahāng chi tribal issue politicize kasāna da ATSUM na hānga. Ainwui azingli ADC malingsang khavai kala Manipur wui apam ngatateidali ngayāthā kahai reikasang hakkasang khuirā khavai kasāna, kala HAC nala athumwui constitutional duty kasāna kaji hi ATSUM na hānga. CM na kahāng chi yaruili phap tangwui khavai hili tribals eina tampak alungli phap makatā mataisang khavai kasāna kaji hi hānga. Manipur ngakaiki kaji apong bill chili mazangmana. Bill chili hill apamwui vang autonomy kala equitable development khuirā khavai kazangna kaji hāngda secretaries khani maningakha Chief Secretaries khani da kahāng chi CM wui kaphaningmana da hānga. Manipur Hill Area District Council 6th Amendment Bill eina 7 Amendment Bill 2022 chiva HAC na recommend kasā ADC Bill 2021 chili hapkhavai kasāmana da ATSUM na hānga. Proposed bill khani chi ATSUM na reject sāhaira, kaja tuiyār chili autonomous kajila khuishok hailaga state government na autonomous district council hi small town district corporation nao thāda haimi khavai kasāna da ATSUM na hānga. Proposed Manipur Hill Area District Council 7 Amendment Bill 2022 chili sāzapailāk kahai land use policy la zangdalei. Chi tribal land rights ngachei khavai kasāna da hānga. Public health and sanitation subject la khuishokmi haira. Indian Forest Act 1927 khuirā khavai kasā kala Protected Forest Autonomous District Council wui azingli maleingasak khavai kasāna kaji hi hānga. Hill tribal bingwui democratic aspiration namshimitmi khavai khamachit eina masāla state sorkarna chingri kahai eina issue chi address sāmiranu da ATSUM na hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Raphei Katamnao Longna worshimbing kashok kazang vāyangsang haira. North East apamwui vang 12 point charter demand wui vang AMSU na protest sāchithei haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.